Hello everyone, I'm Lady Days and today I'm back to react to the new teasers from GMMTV 2023. Because it's a playlist, I'm going to react to all the teasers one of my friends chose for me. I don't know if it's everything, I hope so. But if you have some other recommendation, please give me in the comment and I will try to react to it soon. And yeah, we're going to see again actors that I like. Okay, so the first teaser is a boss and a babe. I don't know anything about the teasers, so even the shows and the actors chosen to play in them. So yeah, I will just discover with the video. So let's just start. A boss and a babe. Here we go. 3, 2, 1, and go. Oh, I recognize you. Enchanté. วันหนึ่งมี24ชั่วโมงพี่เล่นไปแล้ว30 Oh, he's a gamer, okay. It's so different from his usual character. I mean, I think it was his first role in Enchanté. อะไรของมึงเนี่ยไอ้พี่แจ็คถ้าพวกเราซ้อม Maybe we'll see Force. รับรองเลยว่าแชมป์แน่ Oh, hello. ตายแน่นอน Glad to see เวลา them. นอนค่ะไอ้ควายผมเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตส่วนในพวกเนี้ย Oh, ทีมของผมเอง yes, I love that ชีวิตของ plot ผม already. สงบสุขมาโดยตลอดจนกระทั่งผมได้มาฝึกงานที่นี่ Let me guess, the boss is Force, right? Maybe they changed the pairing, but I don't think so. GMMTV is the draw to use the same actor for popular CP couple. Can you repeat, please? อะไรวิบวิบวับวับ Yes, a normal person wouldn't remember that. กาแฟมาแล้วครับบอส Force, I recognize you. Yeah. Oh, I like that. คุณไม่เคาะประตู Hello, sir. เช ครับ ไปกินข้าวผม Can you talk after I'm done with my business? คืนนี้ผมจะโทรไปฟังเสียงคุณ What's happening? I'm gonna I'm use so it. confused. ผมจะนอนไม่หลับ Okay. กำลังจะจีบ I ตัดสินใจ mean, แล้วผม I know it's not the last teaser. It's like maybe a pilot. I don't know how to say it in English. มึงไม่คิดหรอว่าสายตาคนนอกเขาจะมองบอสยังไง เจ้าของบริษัทไปฝึกงานเหมาะสมแล้ว Sorry, I'm trying to concentrate ยิน and ดี not ก่อน miss บอสนอนทุกคืน anything. เลย แล้วก็จะอยู่กวนหัว Maybe to ไป find เรื่อยๆ sponsors. แต่ What? Yeah, that's what I was ผม searching ว่าเราไม่ for. จำเป็นต้องเป็นแรงก็ได้ คนที่จะจูบกันได้อะมันต้องเป็นอะไรกันวะ Oh, that was cute. I don't know who he is, but he's really, really cute. This one. ที่เรียกว่าความรักอะ Hello. Is he a new actor? บอสครับผมบอกบอสว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นแรงก็ได้ คือผมล้อเล่นนะครับ ผมเคยบอกแล้วไงว่าถ้าผมไม่ได้ยินเสียงของคุณ ผมจะนอนไม่หลับ เพราะว่า Oh, บอสเป็นแฟน ASMR. คลับช่องเอสนาผม Okay. ใช่ไหม เพราะผมชอบคุณ That was cute. So different characters, I love that. Really different from Enchanté. I'm glad. First teaser. Oh, a novel, okay. ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตผมนะคือทำตัวเป็นพระเอกนิยายที่ชอบกอดก็หลับได้ปะ That's true. ทำคีเช่อะ Is right. Wow. First teaser so far, really interesting. I can't wait to react to this one. I think Seiya will like this one in particular. She loves fluffy series, and I really like fluffy series too. But I can watch many action, darker series. It's not her type of thing, but sometimes I force her to react to some, and she like it. So maybe we don't know. The first one is a really cute story. I don't think we'd have a big like drama. I can't wait to see them again. I think Enchanté was good, but because it came out at the same time as so many other shows at the time, and because it was just after Bad Buddy, I was still overwhelmed by this series by Omen Nanon. I have big addiction for Omen Nanon. I'm so sorry about that. But yes, and I like Enchanté, but not as much as other shows. And yeah, I can't wait to see them again. So let's just continue with another one called Dangerous Game. Oh, Dangerous Romance. Sorry. And I already like it because one of the actor was in The Gifted and is friend with Omen Nanon, I think.
So Shimon and Perth, who was in Love by Chance. So I didn't really like Love by Chance. I know many people like it. I'm so sorry about that. Thankfully, this show will be a lot better with Perth. I hope กำ so. หนดให้ BC เป็นคอร์ดเส้นหนึ่งของวงกลมแกมมาและ A เป็นจุดภายในวงกลมแกมมาจนพิสูจน์ว่า BX เท่ากับ CY. Oh, it seems to be a serious series, like the Gifted. Actually, it's giving me some vibes. Oh, ฮัลโหล Chimon. ครับมึงถ่ายคลิปพวกกูอะอยากเป็นพระเอกเหรอ I don't like that start. Ooh, okay, sir. Can we calm down? Wow. Enemies to lovers. A big enemies to lovers. ถ้าเรียนไม่เก่งเนี่ยโตไปทำงานอะไรล่ะลูกฮะ So we have two different ถ้า characters. กูทำงานได้เงินมากกว่านี้ก็ดีอะมึงจะได้ตั้งใจเรียนอย่างเดียว ต่อให้กูทำงานอีก10 อย่าง สุดท้าย กูตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะ ค่าติววิชาละ5,000 เธอลองเอาไปคิดดูแล้วกัน มึงต้องตอบตกลงพ่อกูเลยนะ Well. Oh, tutoring. ตกลงครับ You say yes? ต่อไปนี้อะมึงเรียกกูพี่ติวได้เลย So now, please, I want it to be more soft. คอส A ลบ B เท่ากับคอส A คอส B บวก sin A Strong start. I will like it. Oh, I will like it. I'm sure about that. คนอย่างมึงอ่ะ มันได้ทุกอย่างอยู่เคยตัว ถอดเสื้อมา มึงจะกูถอดให้ Okay. Oh, I really love Chimon's character. That's my type of series, เริ่มมาได้อยู่ไหน actually. ไง Oh, เพื่อนมึงเหรอ they're already cute. I can feel the chemistry. ถ้ากูมีสัก1%ของที่บ้านมึงอะนะ กูจะได้ไม่ต้องมานั่งติวให้มึงแบบเนี้ย ฝันกูก็มีแค่นี้แหละ มึงว่ากูจะเป็นนักบอลได้ป่าวะ ให้พ่อมึงสร้างสโมสรให้ยังได้เลยมึง Always football. มึงช่วยให้กูเป็นนักบอลมืออาชีพหน่อยดิ ช่วยไง ถ้าไม่มีลม กังหันจะหมุนได้ไงวะ Excuse me, sir. มึงจีบกูอะ Yes, I think it was. Hello, girl. ถ้ามึงจะได้คนเดียวอย่างเงี้ย ไม่พ่อมึงซื้อสนามไปเลยวะ ถึงบ้านกูจะรวยแค่ไหน แต่มึงดูตอนนี้ดิ กูไม่เหลือใครเลย มึงมีกูไง I will like it. I know. For sure. โหแม่ ตอนนี้พ่ออยู่ในห้อง ICU อาการโคม่านะลูก We are gonna cry. We are gonna cry. มึงยังไม่จบอ่ะไม่รู้เชี่ยอะไรมึงจะพูดได้ปะ ผมแก้โจทย์ข้อนี้ไม่ได้จริง I'm not ready to have my heart broken, but I will still watch it. ถ้ามีเด็กทุนคนหนึ่งยอมลาออก Sia will too. I think she will like it too. มึงจะได้มีเงินไปประกันพี่ชายมึง มึงอยากได้เงินมากไม่ใช่เหรอ กูจ้างมึง มึงไม่มีค่ากูแค่นั้นแหละ กูไม่เกลียดมึงว่ะกูไม่เกลียดมึงเหมือนกันเกลียดกูไม่ We can hate each other and like each other. Small step between hate and love. Okay. หรือกูเป็นเด็กมึงดีวะ ให้มึงเลี้ยง จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ได้นะ It would be so much easier. แพงนะ กูจ่ายได้ You should be expensive. You deserve it. Okay. So, Dangerous Romance. One series I will be reacting to. Really good, really good. Interesting, really. Because I didn't really like Love by Chance, I didn't have that much opinion about Perth. But yeah, he seems to be a really good actor. I know he was in another shows, but I don't remember. I think it was with Om, or maybe not. He was in Until We Meet Again. I'm sure about that. But we didn't see him that much actually in this show. Okay, I will have to show the teaser to say she wasn't available to react with me to the teasers, but I'm sure she will like it. Okay, the next one, I know it because my friend was really excited and she was going crazy about that. So
I know already. It's the first GL from GMMTV with my dear Milk and Love. Oh, I miss them in Bad Buddy, and we didn't have that much scenes between them, even if I wanted to see more. So yeah, can't wait. I don't know exactly the story, but just first GL. I know we like it. I know we will react to it. And here we go. So the name is, how to say it in English? 23.5? Maybe? Okay, let's start. ตั้งนานเรายังไม่รู้เลยว่านายเป็นใคร Ooh, ไม่บอกได้ปะ แล้ว it's จะให้เรา already เรี so ยกนาย cute. ว่าอะไร เรียกเราว่าเอิร์ธก็แล้วกัน ทำไมต้องให้เรียกว่าเอิร์ธอ่ะ ก็เอิร์ธแปลว่าโลก ก็โลก Oh, มันโคจร that's ร so อบดวงอาทิตย์ไง cute. Okay, Sun and Earth. นี่จีบเราปะเนี่ย It's because they were so popular in Bad คุณรู้ไหม Buddy. ว่า She deserved โลกกับ that. ดวงอาทิตย์มี They ระยะ deserve ห่างกัน that. ที่149.6 ล้านกิโลเมตร แต่ระยะห่างระหว่างฉันกับซัน มันไกลมากกว่านั้น ฉันชื่อองศา ฉันเคยชินกับการเป็นคนไร้ตัวตน You a nobody, I can't believe ที่เป็ that, นเหมือนศูนย์กลาง girl. ของระบบสุริยะ She can't be a และทุก nobody. คนต่างหมุนรอบตัวเธอ Impossible. และเมื่อโลกให้โอกาสฉันได้คุยกับซัน มันก็ทำให้ฉันได้รู้ตัวเองว่า ฉันชอบซันมากขนาดไหน Mm. แต่ถึงจะชอบมาก So แค่ไหน cute. ฉันก็บอกความรู้สึกและความจริงกับซันไม่ได้อยู่ดี นี่แกยังไม่รู้ชื่อจริงในเอิร์ธอีกเหรอถามแกก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขา ทำไร The colors and no, everything Khalifa. is giving me Heartstopper vibes. And because the ความจริง series was ที่ว่า really, really เอิร์ good. ธก็คือฉัน I didn't react to Heartstopper, But sorry that's guys, not because what- I wanted to watch it with my Yeah, best no, friend, I'm going and down she's with not the yeah. type of person who like to be in front of the camera. And yeah, we wanted to enjoy a series ชอบ together. คนที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเนี่ยนะ ฉันต้องเห็นหน้าเขาก่อนเนาะถึงจะชอบเขาได้ นี่แกยังไม่รู้ชื่อจริงในเอิร์ธอีกเหรอ Oh, นี่จะปาใส่ผมทำไมอะ ทักทายไง so there was still another couple in there. ถ้าวันนี้มึงกลับบ้านดึกอะกูไปส่งมึงได้นะ อยู่กับกูมึงจะได้ไม่หลงทาง องศาคือเอิร์ธใช่ปะ รู้ได้ไงหรอ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก แล้วอะไรที่สำคัญอะ That's so weird to see her like that because her character in Bad Buddy was so confident and she's so small and tiny. And Love is being a character who is really strong and confident. ก็แกนโลกมันเอียง 23.5 องศาไง That's so cute. Thumbnail, I don't care. Oh, too late. Wait, I'm taking it again. ก็แกนโลกมันเอียง 23.5 องศาไง Such cutie pies. So much fluff. GMMTV, can you stop making amazing shows, please? Okay, wow, it's just because it's a playlist, the series are really going one after the other. Okay, so as you saw, I will be crazy reacting to this one. I know. Oh, they were so cute. They were just so much sweetness. I really hope the drama will not be that scary and big. I just want them to enjoy their relationship together. They deserve that as the first GL drama we will have on this channel. Okay, so the next teaser is called Cooking Crush. Okay, cooking. เขาคือสุดยอดเชฟ Sia will like it, but she will be always hungry watching it. I know, she will hate me. Gun! Hello, Gun. ไฟมันหัวมึงไอ้สัตว์ Wow, really different from Not Me the series, but okay. Well, comedy series, I like it. So is it about Off and Gun ถ้าพวกคุณ or just อยากให้แข่ง Gun? ทำอาหารรายการนั้น
พวกคุณต้องทำให้ดีกว่านี้ เพราะตอนเนี้ยอาหารของคุณอ่ะมันธรรมดามาก Oh, office there. Okay, so they are the couple. Okay. You can have everything. ถามผมทำอะไรดี 50,000 ต่อเมนูโอเคไหมหมอ Quite expensive. I went to Thailand. Oh, too expensive. Oh, it's a scam. Okay. หมอ นี่จะผ่าตัดไก่เหรอ แบบนี้ใช่ไหมครับ But is it really a scam? Because he's a cooker, right? He's a cook, so it's not. ไม่หยุดอีกไอ้สัตว์ แรงไปนะไฟฟี่ โอ้โหไฟฟี่มึงพูดอะไรมึงช่วยเกรงใจชื่อจริงกูด้วย กูชื่อไฟอัคคีเพลิงพิโรธโชติชู Wow. เรียนเภสัชเสือมากปลายมากดุมาก มึงอย่ามายุ่ง อย่างตึงเลยครับจาน That's cool. Okay. That's cool. Wow. Yeah, same reaction. วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง เรียนหมอ I would faint นอน again. 2 ชั่วโมง เรียนทำอาหารอีก 4 ชั่วโมง มันจะตายเอานะเพื่อน That's weird to see him like that off. อร่อยไหม Oh. Is in a relationship maybe already. เกล็ด lobster Hello, boy. พิเศษแบบน้องเปรมด้วยนะ แล้วพี่สามารถทำให้เปรมเข้าแข่งขันรายการนี้ได้ด้วยนะ ผมไม่อยากให้กุ๊กยุ่งกับเขา ทำไมอะหมอ นี่กุ๊กไม่รู้จริงๆเหรอว่าทำไม หมอ เราไม่ได้ตั้งใจ Oh, it's going to be a really cute series too. เอาเงินของหมอคืนไป เอาคืนไปดิ เอาคืนไป ผมรู้ว่ากุ๊กหลอกผม แต่ผมก็มีเรื่องที่ไม่ได้บอกกุ๊กเหมือนกัน Feed your heart. Oh, so precious. With all the flavors and love. Oh, drama. I thought it was a comedic series. I'm gonna cry. Oh, when Gun is crying, I'm always crying. ลองชิมอะไรดี I want pasta now. อร่อย หมอเก่งแล้วนะ I think in real life he loved to cook, ชอบไหม so ชอบตั้งนานแล้ it ว would be easy for him to play that role. Cute, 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 cute. Okay, Cooking Crush. I see the name now. Okay. So, I know I always say it, but it's cute, it's cute. I will obviously like it. So, yeah, too. I'm still hoping for Not Me the Series Season 2. I don't know if they will announce it, maybe because it's a little too soon. Okay, let's continue. So, the next series is with the actors and vice versa to me. Last Twilight. Oh, interesting. The image of the thumbnail is giving me really dark atmosphere, mature atmosphere actually. I'm scared. Jimmy. I'm glad they have another shows together so soon after the other one. Smoking is bad, guys. It seems GMMTV really want to level up their shows. ไม่เอาอ่ะ Okay, he has no choice. So we need money. เดย์เขาประสบอุบัติเหตุ การมองเห็นเหลือ Oh, it's about disability. Oh, I love that. I want more characters บอกไป with เลย อยากได้พี่เลี้ยงคนดู disability. แลคนต่อ Yes. งานดีๆก็มีตั้งเยอะทำไมอะเขาช่วยคน เปล่า No. แค่ปกติต้องเก็บศพเพื่อนเวลาเมา โอเค เรือนี่ก็ได้ตังค์ด้วย หยิบหนังสือที่ฉันมาเล่มหนึ่งอ่านออกไหมหรือต้องให้ช่วยอ่าน I think I'm gonna ไอ้เด็กบ้า cry for this เลิกโช show. ว์ช้างน้อยได้แล้ว ถ้ายังไม่หยุดดื้อเนี่ย แม่จะตีให้ตูดลายเลย Oh, I love that already. Okay, I can't wait for this show. Oh, I want it now, please. ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปปลุกเขานะ เปิดหรือปิดก็ไม่ต่างกันหรอก ก็จะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง เปิดตา คน
วนตีนมาเนี่ย ทำไมต้องเป็นผมอ่ะ I love มันบอก them. ว่ามึงเป็นคนเดียวที่ไม่สงสารมันอะ You don't have to feel pity, บอกไม่ yes, ต้องยุ่งไง but you can try to help. จะยืนอีกนานปะเป็นบุหรี่อ่ะ Okay, ยังเหม็น well, problem solved. เดินเองได้ Baby. เฮ้ย ไม่ดื้อกับผมสักวันเนี่ย Mm. มันจะตายไหม He wasn't bornคุณถึงไม่ชอบ blind, ใช้มีด so ขนมไฟฟ้า yeah, he needs ผม to. ชอบเสียงใบมีด Oh, that must เวลา be มันปาดบนหน้า ก็ so รู้ว่าชอบเสียง difficult. ผม ตอนอยู่ใกล้ๆอ่ะ แล้วภาพที่เห็นเนี่ย มันเป็นยังไงหรอ ก็เหมือนมองอะไรผ่านม่านน้ำอ่ะ ถ้าใกล้เกินคลื่นนะ Oh, I'm in love with this already. I'm really in love with it. I want it now. ไม่อยากรู้อ่ะ Okay, Well, I nah, can't nah, wait. I really can't. Look at them. กระจกตาคนไข้อ่ะแย่ลงเร็วกว่าที่คิดนะคะ Oh. ผมเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนครับ หมอคิดว่าไม่เกิน 180 วันค่ะ We are gonna cry. ใช้หนี่หมดแล้วเว้ยลืมพี่ถึงอนาคตตัวเองไม่รู้ I said that, but actually, I'm actually crying for all the shows. So yes, we are gonna cry. จะมองเห็น That's a fact. พี่ยังอยู่กับเดย์ตรงนี้ไงกับอีกหนึ่งเพื่อน Jimmy is so beautiful in this one. He's always beautiful, but in particular, the hairstyle, I don't know. รู้ปะพอตาบอด Na, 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 na. I love that song. I'm listening to it. ว่าคนนั้น Oh, เป็นคน I'm happy. ยิงอยู่เปล่า เปล่า I'm so going to love that. เหมือนผมเพิ่งได้เห็นโลกใบนี้ชัด พี่ก็เหมือนกัน Oh, I'm so happy กูยังเก็บ to ไว้ให้มึงเสมอ see a show like that. มึงแน่ใจนะว่าทั้งหมดเป็นแค่ความสงสาร ผมรู้ดีครับ ว่าคนดูแลทำหน้าที่ได้แค่ไหน ๆ นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่ได้จำว่า I will have to prepare the tissues, guys. เหลือภาพสุดท้าย Oh. Last Twilight. Okay, I see now. Well. Okay, so Last Twilight. Oh, Sia is so going to love that, just like me. The next one is one of the series my friend is really waiting for more than the others actually, because she loves trash series, really dark series. Generally, I know her taste, so I think even if I don't know the plot yet, Only Friends will be really spicy, really dark in some way. I don't know, maybe I can be mistaken, but I know my friend too much, so if she tell me she will like it, that means something will happen in this series in particular. Only Friends, just like us, or maybe not. I don't know. Okay, let's just react to it. I think there are famous actors from different show I liked. Okay, here we go. 3, 2, 1, and go. Oh, okay. เรียนมาจนปี 4 แล้ว ชีวิตได้อะไร So บ้าง there ได้การศึกษา ได้สังคม social life. ได้เพื่อน ได้แอบชอบเพื่อน Wow. ได้เพื่อนวิเบนฟิต Wow. ได้แฟน Cute. แฟนเพื่อน Not so cute. Wait, ได้ what? เพื่อนวิเบนฟิต A boyfriend? ได้แฟนเพื่อน Force. Really? I told you guys, really dark. หวังจากพวกเขาบ้าง Okay, they're not real friends. That's mean. Wow. GMMTV, what are you doing? มึงยังไม่เคยเอาใครเลยเหรอวะ ก็ครูมาเรียนปะวะ ครูไม่ได้มาหาแฟน เดี๋ยวกูจัดให้ มิว นี่ท็อปเพื่อนกู Oh, I ทุก think คนนะครับ his friend is going to betray him. รอได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเราเป็นกันได้มากกว่าวันไนท์สแตน ถ้าอยากเป็นเพื่อนก็เป็นแค่เพื่อน I don't know what to feel about these characters. ก็เริ่มจากการมีเซ็กซ์ได้แล้ว That's true, actually. เราเจอกันอีกได้ปะถ้ากูอยากได้มึง They were in the eclipse, I think. Happy
I didn't watch the show yet. โชคดีว่ะที่มีพวกมึงเป็นเพื่อนน่ะ Don't say that. Don't say ความ that. รู้สึกอะไรกับกู You're สั so มผัส going ได้หม to ดอะ regret แล้ว it. ที่กูรู้สึกกับมึงอะ Oh, I kind of ship them. I'm sorry, Forrest. They're cute. กูไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกของใคร มึงเป็นคนจับคู่ให้กูกับมิวเองเปล่าวะมึงจะถึงน้ำเหี้ยอะไรมึงจะได้ ของกูอ่ะ กูจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้ I don't like his character. นั่นมันแฟนเพื่อนนะเว้ย มึงด่ากูอ่ะระวังเข้าตัวมึงเองนะ พูดที่อะไรวะเชี่ยท้องคนอย่างมึงไม่เคยจริงใจกับใครบ้างปะวะ Wow. It's going to be really intense. มึงจะปล่อยให้มันทำแบบนี้กับมึงอยู่วะ มึงไม่ทำลายทุกคนอ่ะ ไม่มีมึงสักคนอ่ะ คนอื่นก็ไม่แต่แบบนี้หรอกมึงจะทำไม มึงนั่งเสือกติดใจเวงอ่ะ คบเพื่อนบางคนน่ะ Yes, I agree with Ginny. Listen to her. But I will like it. I will like it. Wow. Ooh. I want that song. If you know the name, please give it to me. Wow, wow. Okay, I'm going to react to it. Oh. Guys, I just think it's going to be really funny to watch it with my friend. I really want to react to it, but sometimes I just want to watch the show alone with my friend because she doesn't like, as I say, to be in front of the camera. And yeah, I don't know, maybe I will react to it, and maybe I will just watch it with my friend and maybe make a video after to talk about my thought about the show. I will see. So that was the last teaser, really intense teaser, I have to say. But yes, I can't, guys, I think GMMTV is really loving up their game, and yeah, I think Saya will like most of it. I'm not sure she will love the last one, because as I say, she's more on the cute, not just cute, she likes series too, but not too dark and too mature. Yes, that was the word I was searching for. I hope you guys like my reactions. If you like it, please subscribe, hit the bell and put a like, and I will see you soon in the next videos. Bye bye guys.